Rahnwet nan Pohnpei. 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 I en kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, se konehng en mwelian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso ko en Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, aht tungoal wahu tohrohr en pil doke lapalap kesempwal kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo soangen Oronet de Mister Tobias Tamerlan, me wia Extension Agent CRE, CTEC pahn kempah de pahn College en Micronesia, Agriculture and Climate Change Extension Agent. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke Mister Tamerlan ong nan program en kapehse en ansou kiset pwehn kak en oaralapehda ire kesempwal me e patohki nan mehn kair rahnwet. Kalahngan, Miss Kaliu. E sansal me patoh rahnwet, e sansalehr me mie kapehse climate change me tiengki mwohi, ansou me samwalahr, oh dahme pahn wia de pahn patehngete. Nin duwen aht pil kapehse oh kawehwe climate change, iei wekidekla ieu me sair mwekimwekid nan wehwe, ni e kamwakid, e pil sair karakar nan wehwe, pil sair keteu, pil sair loaladahn sehd, pil sair soahng teikan me wehi pokon kin ieiaski. Ih mwomwen kawehwe me mie met ong ni ire kapatapat ieu. I koapworopworki me pil patehng ni mwowe kan. Kalahngan en komwi, Mister Tamerlan, pwehki ire kesempwal me kitail pahn patpatohwan nan radio program en rahnwet me iei climate change. Eri ia komw doula oh kapehsehiong tohn wehi pokon en Pohnpei ansou kiset kahpwal akan me kesikpe mie me pahn pwarada sang ni wekideklahn nan wehwe? Kalahngan, Miss Kaliu. E sansal, kahpwal akan me kitail pahn kasik, me pahn pwarada sang climate change, keieu pahn sang keteu lao. Met kitail pahn pil kasik me keteu lao de pahn mie, me kitail pil pwehn pil mahsanih de patohwan, iei koduhs ni kope. Ni ire wet e pahn mie, e kak alehda pwilahn pwehl kan, de peilahn pwehl, de pil engkilahn sahpw, oh soahng teikan me pil kin sansal ni duwen atail uhdiahr nan Pohnpei ansou wet. Oh pil ehu, karakar. Ni karakar e pahn mie, e pahn sansal wasa kan me karakar pahn lel, me rasehng soangen nan lehpwulape, e pahn pil ngalangalda, e pahn pil sukudiong mouren wahnsahpw kan. E pil sansal ansou wet nan Pohnpei wasa me kitail sohpeiong ni ekei deke kan me kahpwal en pil mie, ih soangen mwomwot me pahn pwarada. Pil ehu, kitail pahn pil kasik me pahn mie meninkau. Soangen meninkau kei me ekei mie ier, a ekei pahn pil kak iangahdo. Oh kahrepen meninkau e pil pwarada ni ire wet, pwe me kesempwal pwe mwurin meninkau pahn lel dohka, saikinte pil wini. Kitail pahn song rapahkiong wiepe. Mie pesticide, de pil wini pali soangen nahneka de pil soumwahu. Ahpw sohte pahn sansal soangen wie winida me sansal pwe en kak apwalih meninkau de soumwahu. Pil ehu, me pahn pil sair kitail, mie pil sair kei wasa nan Pohnpei, de pil likin Pohnpei, loaladahn uh, sea level rise. Ni loaladahn uh pahn mie, e kesempwal pwehki e pahn kapwilahsang sang pwehl kan, keilen oaroahr kan oh kamwakid pwelin powe kan. Ong loaladahn uh ni deke kan, e sansal me mie ekei deke, kisin deke tikitik, e detehn aramas dohsang duwau iang ino, me sehd e kak ierala me ansou pahn sehd. Pil ehu me kitail pahn tehk kisinieng, e sansal me climate change pahn mie, kitail pahn kasik kisinieng me pahn weksang kisinieng kan me pahn kohdo. E pahn kehlail, me rasehng soh melimel ape, e pil daipohl, ahpw kitail pahn tehk pwe kisinieng me kohdo ansou samwalahr ka, kitail sohte apwalihala dahme kin ma ke sehse duwen tuhke ieu, de duwen tuhke ieu, kitail sohte apwalih mwurin sang. Okay, kitail pahn pil tehk met mwomwen Sawas kan me kitail pahn wia, kitail kak, wiepen doadoahk kan me kitail pahn wia pwe en kak sewese kahpwal pwukat. Me rasehng soahng adaptation, okay? Adaptation de wiepen doadoahk me pahn apwalih ohla kan me pahn sang climate change. Keieu, agroforestry. Agroforestry soangen wahl akan me kitail ahneki me audaudki soangsoangen tuhke. E kesempwal soangsoangen tuhke pwukat, pil kin iang sawas ong iar kin koledi pwehk, peilahng pwehk, pil kin koledi eng kape, oh pil kin iang sewese samin nan wehwe, ni iang sewese pil kolokol lengileng en sahpw, oh ahn tuhke teikan me re mourpene en kak ngisek ar mour. Pil ehu me sawas, iei crop rotation, met e kakete pil kolahng soumwet ni iasai kan. Crop rotation wiepen doadoahk ieu me ke pahn kupwuliwilian omw pedin wasa ko nan wasa tehkis, a pahn kupwuliwilian karasepe me ke pahn padok Chinese met, a ke pahn padok mwuri, beans. Pil ehu wiepen doadoahk iei intercropping. Intercropping wiepen doadoahk ieu me ke pahn delepene wasa ko ansou tehkis, wasa kis, pwe en pil kin doare soumwahu meninkau. Pwe ma ke pahn doadoahngki padok soahng teio nan ekis wasa soumwahu leng, ke pahn kasik me soumwahu iasai wo, de tuhke wo pahn kohdo, a pahn idipek oh kak kemehla wahn sahpwo. A ih me kahrehda nan intercropping e pil kin sawas. Ehu wiepen me kitail pahn pil kin kak doadoahngki, reforestation. Reforestation ong nan Pohnpei, e sansal me wasa kan me engkilahr nan Pohnpei mahs, de pil soumwet en sakau kan, kawekilahr wahl akan. Ahpw re sohte pwurehng poatosapahlih tuhke kan pwe pwurehng audehla me mouren pelien sahpwo. Me I pahn mwihn poakei soumwet kan ren wia doadoahk en sawas me pid sakau, ahpw ni ar pahn siksang pwurehng pwelwo, a ren pwurehng padokediong soangen tuhke me kak kolokol pwehl, de pil kak wia tuhke ieias. Pil ehu me pahn pil mwahuwong irail soumwet en iasai kan me mulching, nan soumwet me pahn padok wahn sahpwo, de kisin iasai ape, a ke nantiong pwankihdi dihp me ape, pwe wiepe wo pil kolahng lomwlomwur oh pwehl depeisang ni tepin tuhke kan. Ni ansou wet, ni ansou me mengila tuhke, a pil wia mihn koiasi. Pil ehu wiepe iei irrigation, patohwan, lepin patohwan wai ieu met, ahpw me mengei, wiepen omw pahn kapwillahng pihl nan mwetuwel kan pwehn kalamwur. En kikihong kalamwur ni ansou wet, ke patohwan kan irail simwong nan paip kan, pwehn kak pwuluwehng tuhke kan lel. Mwein ansou wet, wasa tehkis pahn mih nan Pohnpei komw kak diar, iei pwulangas, mwetuwel pwulangas, BioFarm me ansou mie, oh pil CO, National Campus, mwetuwel en peperium, de patohwan. Pil ehu ire me kesempwal kitail en pil tehk ni atail soumwet kan, pil mehlel soumwet en iasai kan, compost. Composting, soangen wiepen koiasi me aramas dehr wiahda, me kin kak doadoahk oh apwalih momour tuhke kan. Pil ehu, me kitail pahn pil tehk, ni atail pahn kaunopada wasahn mwetuwel kan, atail kin tehk wasa me siliau mie, kitail pahn kihong windbreak. Soangen tuhke kan me pahn pid pwe pere kehlail en siliau pwe dehr kauwada dahme komw padapadoko, me komw pahn mourki. A pil ehu wiepe pil canopy. Soangen wiepe wet kitail kak mahsanih pil pwulangas. Wiepen mwetuwel ieu me wasa kan pid pahn nih me ketipin kak daker. Ketipin pil kin sewese keirdahn wasa. Pil ehu wiepe me kitail pahn pil kak wia, iei padok soangen wasa resistant crop ong nan irail climate change. Met me pahn rasehng soh, potato, sweet potato, pil rasehng sawa ape, pil kehp tuhke. Pwe soangen wasa pwukat kin kis kak mour ansou me e karakar. A ih met ire mwotomwot kan me I men ketikihong komwi pahn wet, pwe pahn kapehse wiepe wet. Kalahngan en komwi, Mister Tamerlan, pwehki ire kesempwal, ire kapehse kesempwal oh sawas akan kaweid me komw patohwandahr nan program en rahnwet. Eri ia mwohn atail pahn kaimwisekala program en ansou kiset, a miehte ire me tohn wehi konehng en mwahngih, omw tungoal ansou met. Kalahngan, Miss Kaleo. Kaimwisekala, ma mie iren kalelapak de keilomw, a likwerih de delepwohn kak wiawi nempe 57731. CRE, de College Cooperative Research and Extension Service, CDEC, pahn College en Micronesia. A ih met me I men kapatahiong. Kalahngan en komwi, oh kalahngan en kupwur koaros, a iei met me kaimwisekalahr program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program ehu me kin kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Ese patohwan luke kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie.